Putro dan golle te mane sigune mane Buddho sasonor odhikari oi paronne ai de. Ui hi hom giroj ai, Changma dai giroj ba nanu ai de. Jemon ekko aam gaj judi tumi lagode oi, jibe lagai sibe nanu hole pare. Ibe mui lageyong mor singiri. E Buddho sasonot o po judi dan gorode oi, e sokkene iyen Buddho sasonor malik ami, mane Buddho sasonor odhikari ami girojchun, e singiri hoi parede ai de. E sotte hoyede ja po bile, ja gidi bongso bile, ui hi hom Buddho sasonot probojja onnoi, ma huledi bile sat puruj, baba huledi bile sat puruj uddar guri pare ai de, judi tara hodani sunon. E sotte se udhikari tumi ikko oi paccho ai de. E sotte Bhogoban Buddho hoyede putro danor punyo pholai. অতঃপর ভগবানে হরষিত মনে প্রভাসে কহিলেন, আনন্দ স্থানে আরো এক কথা শুনো দিয়া মন, যত যত দান আছে এই মনুষ্য ভুবন hottede. Mane huji mon chitto loi hotte Bhogoban Buddho, ei pittimit joto babotte dan age hotte, ei se punyo phol suno hottede, mane huji mon chitto loi hotte ade. Te hotte, যত যত দান আছে এই মনুষ্য ভুবন, mane manjo bhubonot jidokkani dan age hottede, শ্রবণ করায় যদি অন্যর বালক, চারিকল্প থাকিবে যে গিয়া স্বর্গলোক hotte. Je bile manjobo sromon guri dibo, sari kolpo bile sibe sorgot thebo goi dede. জ্ঞাতিপুত্র শ্রবণ করায় যে জন, পঞ্চকল্প থাকে সে অমর ভুবন hotte. Je hotte gedi gutti posaba sromon guri dibo, pach kolpo bile sorgot thebo goi di, sorgot pach kolpo de. নিজ পুত্র যে জন করায় শ্রবণ, 10 কল্প থাকে সে অমর ভুবন hotte. Nijo pudeye posaba, lalon palon gocche posaba, jara hotte dan dibek, sigune hotte 10 kolpo bili mane thebakkoi. Ui mane sorgot Indro raja oi de. E ecche sromonye bap maguno, tar mane judi motte motte tare judi idot tulonne oi, sorgot jebakkoi, 10 kolpo thebakkoi sokke. আপনি শ্রমণ হলে শুনো তার কথা hotte, 16 কল্প পর্যন্ত থাকিবে ইন্দ্রত্ব যথা hotte. Mane nije judi sromon ole, jemon sromonye oye, amiyo sromon elong ekdin. Je bile sromon obo, te bile 16 kolpo bile thebo goi di sibe de. Ui hudu mane sorgot thebo goi di 16 kolpo. Ek kolpo soman olode goda prithibi para bile ekko sil judi banele, e se sillo bile goda mane bojor ek polla ingiri puchchele, ingiri bojor ek polla, ek polla puchche obode. E se sillo bile goda hoi jebo, to bile ek kolpo bile sannye obode. E sannye mane 16 kolpo mane thebo goi di, mane sorgot de. Te hotte, ভান্তে করায় যদি অন্য কুমার, কর্মফলে অষ্টকল্প স্বর্গে বাস তার। Aro judi bhante guri do, manjo posaba de, atto kolpo thebagoi hotte de. Te hotte জ্ঞাতিপুত্র, পোষ্যপুত্র ভান্তে করে যদি, স্বর্গপুরে থাকিবে সে 10 কল্প অবধি। Mane palok po, itto hudum, bondhu bandhob, somajjer po, gedi hudummo po judi guri do, e sokke olode 10 kolpo thebagoi, mane sorgot de. Te hotte নিজ পুত্র শ্রমণ করায় যে জন hotte, 18 কল্প স্বর্গপুরে বাস তার। Mane nijo putro je sromon guri dibo, 18 kolpo bile sibe thebogoi, noi bhante guri dibo de. Jen amare honna, ama bap magune 18 kolpo thebakkoi, ami bhante oye jogon de. Te hotte, আপনি ভান্তে হলে মহাফল হয়, 30 কল্প থাকিবে সে ইন্দ্রত্ব আলয় hotte. Mane 30 kolpo bile nije bhante ole, toma sromonye judi bhante oi pare de oi, 30 kolpo thebogoi te. Ui hudu mane iye Deboraj Indro oi thebogoi di 30 kolpo ijeb guri so. Ei sotte ei se punyo phol odhikari tumi ikko oi paccho de. Te aro ecche otto porigar mane dan goccho, Buddho murti dan goccho. Buddho murti danor phole sigune jorman jormantore manje tarare sroddha goron, sorman goron, soroniyo oi tan, boroniyo oi tan, ecche respect goron, mane manyo gunyo goron. Te hi hom, tara debo manje pujon, bekkunor pujoniyo oi pare. Ei Buddho murti danor punyo probabe de. Ei songkipto songkipto bangi dongotte. Jara otto porigar dan guribek, siune jorman jormantore bhat pani, uron pinon, habor sugor, seni pora dora no pebak. Emon ki sabekko danor phole sonar iye hi hom bajon hodorat bhat hei pebak de. Te aro hoyede, jol sagoni danor phole jorme jorme nirogi obak, osuk neye obak. Te ecche koti bondoni danor phole ayu lamba obak de, hara sigun no moribek. Te aro olode ui belet dan golle jorme jorme sigun lecture mari paribak, bokrita di paribak, dhormo hoda hoi paribak de. Te suj danor phole torit boddhi sompunno obak, bipodot apodot pole phat phat hoda mane salagodi mane bit bit mane sitto hadi jei paribak. Ei se boddhiman onar punyo phol sroddha guri jara ei otto porikkar dan guribek, ei sigune uron pinon obab onoton guri jonommo thei jebakkoi de, mane hadi jebakkoi. Emon ki Mohalota Prosadon name ekkan olongkar agede milegunor, mada hoya theng song, siyen do tumi ejon noyo dego obol, sobone kolponayo noi obol tomar sinokki. Buddho somoykalin tinno miler olode, se moddhe Visakhar ekkan elo. E senokke sonar olongkar paide, e otto porikkar danor punyor probabe. Aro otto porikkar danor punyo probabe olode bhante oi pare. Hono ekko Buddhore lagot pele, Buddho judi hoide oi, "Eso bhikkhu," hoboyo, logot togot rong habore mane sacche gucche, hul mureye, sabek docche, ui barat sibur mane de, e sinok guri ekke bana ekko bakko lone, "Eso bhikkhu," hoboyo, logot togot bhante oi jandoi. E seni hoide riddhimoy uposompoda. Te amiyo otite otto porikkar dan gocche hinei ei ekko probojja loi, mane probojja loi pacche. E senotte olode jibonot bile ek pola oleyo otto porikkar mane dan gorana dorkar de. Te tumi ecche je sutro sunnogi, songho sutro sunnogi, te tomar ei songho sutro hi hom Bhogoban Buddho hoye de banini je tumi sunnogi, ikkunu toma goranot mongolan ecche. E mongolan ikku huddur duri ragi pariba, ikku tomattun hoda obode de. Jemon hoda teda tomare judi ekkan je hono poja je de jai, mane hoda teda ekko dan bosta judi tomare de jai adot, se dan bostabo hodokkon tumi mane ragi pariba. E sen tomattu hoda obode de. Te ikku judi ragi no paro, seni ui puri jebogoi. Tadrup mongolano toma idu ecche boi ecche, mongolan tomare ami ani dilung, Bhogoban Buddho hodani sunei dilung, hoi dilung. E seni tumi hoi din son ragi paro, sen tomattun hoda obode de. Nan umullo sromonye no hoi na, sur no goccho, dage no goccho, mon no heyo. E seni judi gorode oi, mongolan jebogoi de, sokke tumi mongolan mane ui dabi dor de. Ar judi sob somoi dhormo punyo loi judi thagode oi, sokke mongolan toma idu thei jebogoi de. Jemon tumi judi gaj lagode oi, gajchot hi hom ui aam gaj ba hattola judi lagode oi, tengera giri de poribo. Ui sot sagole no han noi para, ecche hi hom guruye no han noi para. Oi tadrup olode punyogan goccho, punyogano mane gire dide poribo, silun noi, silun para poribo dole dale guri. E sokke te aji no jebode de. E sotte ui boiddogune jemon daru dili ba daktorune judi daru dili, honne sije ujeye bej boiddogune judi morola tabit bangi don, indi undi no jej, se hi hom mora manjo loge no milichoi, se pedoli mile goron no jej, guro oye mile goron no jej, mane tabitto muribo si hono. Te aro daru dili honne, e darugan enokke tule hej, belle ek pussel, benne ek pussel singiri hej, te horo bijol mubej singiri hono. E Buddho hodani yo hoi dile, muba pore, upasok upasika muba pore, mu judi beno palle, ei piregan aro ali jebogoi de, piregan aro duribogi. E senotte olode tomattun muba puribo, jiddur pare muba puribo, hiloi mubeba. Judi mije hoda no ho, sale mubor. Judi mon no ho, sale mubor. Judi sur no goro, mubor. Judi bebisari no goro, ei sokke mubor dole dale. Ei sokke hate hate phol peba. Bono bhante hoide Ponchosilun bana hoyede 3 bojor palo, 3 bojor. 3 bojor judi dole dale palile, ekke guarantee dine homme hoide, ui ei monodi hongotte hoide, tomar ekke hoide suk santi firi ebo. Majon oba hoide de, ei se Bono bhante hoda, mo hoda noi sini. Ei senotte nikhut bhabe Ponchosil pale so tumi, mane paccho sil dole dale guri, ei sokkene mane phol peba, phol peba de. Jemon hi hom, e sokke olode ui mubotti ai, daruni hor mubor. E sokke mane gom, gom peba. Jemon umulye ui hi hom, hoj pabi guri theballa hitte hotte, bekkune hoj pabi guri hilla thana, ui jate bul bujna buji noi, ecche hi hom, manob jinghani hakkon, ami jormo oye, jormogan mane amar jibonan mane nischit, moronan amar onischit. Hokke mori hono thik nei de. E senotte ei hakkonye jinghanit ui Changmagune honne hattonot decche ba bajarot decche. E hi hom, hattonot horabi har hudukko agon, hono thik thigina nei de. E senotte olode ei hakkonye jinganinot egoja judi maramari guri thei, hoj pabi guri no thei, hojje baje baje thei, ecche hi hom deng paji sur daget guri guri thei, ei sokkene bana bojongani loi jebong, bojongani loi jebong hijeni. Mane bojong hamani guribong, bojongani loi jebongoi. Gom hamani mane hissu peledi jei no paribong de. Ei senotte langta ecche langta jebongoi de. Manje dhormo punyo bicche no jan, upasok upasika un de. Honne bana ibo jingani helomme, helomme honne de. Mole je uddungoi sat, hono no dege honne de. Te judi pap punyo no thedo upasok upasika un, tumi ami banga sanga gorot agiyo. Te pada pada habor subor pini pini agiyo. Ek dagi hillai pach tala building-ot gari gorai sorodon, pelene pelene bongodon. Amar hi mone no hoide, he hillai ami no pedi. Ami otide seni no guridi, se karone ami no pede. Ami judi guri edong, obossoi seni pelongon de. Jemon gelle hille judi jara jara bhat rani toyo, benne poro obo hei peyo o. Te ami age bhat rani no toi, ottat punyo ham guri no guridi ai, se karone ami no pede. Ten so tumi. Ami hi hom, eto hi hom mane ui dan dhormo no guridi. Ecche bajarot second hand ani mane se habor sugarani pojjonto hini no pari o. 10 tekke, 20 tekke, 5 tekke se jinissani pojjonto hini no pari o. Sanye mane ami otide dan dhormo guri no eji o. Judi guri edong, ami mane seni pelongon. Te ek dagi hi hom, pocket bora tenga, bank-o bora tenga, sugej bora tenga, goron no adon o. Te amar hene nei, ecche hi hom, jokke nei, hi hom, bicchebar poije bo pojjonto nei honne o, sanye no thai. Hillai nei di amar, manjor age, amar hitte nei. Ami guri no ejide senotte de. Ei senotte olode dan dhormo punyo ani, pap ani age. Ami ei age pap gocche inei gorib gorot, nadong sara gorot jormo oye, ui aro judi ikku no guridi oi, aro mane senokke jonom pebong, sittum mej pebong de. Ikku amar atteng age, sok agon de, amattun mej ek dagi odrom agon, sigunor hi an nei, theng nei, sok nei, hal, buk, pagol. Amattun mej sigun odrom de, amattun mej no goronne ai. Ami ekka ukko gocche hinei, ami ekka ukko gocche hinei, mane se ikkunu per seni aro amattun mej no goron hinei, tara hissu no padon de. Ei senotte upasok upasika pap punyo age. Pap gocche hinei ami ui dukkani per, punyo gurir hinei jara punyo gocchon sigune mane sukkan padon ai de. Te ecche aro tumi so, pap punyo judi no thedo, o, judi pap punyo no thedo, te manuchun hila ek dagi dol nei, ek dagi dol, ek dagi ecche hi hom, ui gom, te ecche hi hom, ek dagire sele sob somoi sibar mone hoi de, gom lagede ai, dol lagede. Te ek dagire sele mane ui gom no lagede, deleyo rag udede, ek dagi angor, ek dagi ecche hal, han o, ek dagi hala, ek dagi ranga o, hillai, ei pap punyo seni de, pap punyo mane tartommo de ai. Jara punyo gocchon, sigune dol, jara pap gocchon, ei sigune indi hi hom, nak pulle, sok pulle o, ek dagi saji pure no ejon je o, sono powder sob somoi ana, ei milegune bej san de, saji pure no ejon de, se milegune de, oi hi hom honne, honne mane Bhogoban do dol banei no jane, ekka sajong sajong honne de, sob somoi hingiri ibena sajonne hingiri. Hissu guribar no thele bile, pani bile ek hoga loba gattanot te bile gulon, te bile iye goronde, milegune ai goronne de. Oi aro hi hom? Judi ekka hai hure judi dol morot ba dol mile judi iye goron, se bej dege bak de ingiri, sob somoi thelelle guri thebak de. Ei seni hillai lagede, otide guri no ejon, ei bottomane seni oi banga baring, banga tole thali didi thai para, ei seni thani dede. Tumi ajar saji saji thago, upasok upaji, je okto ole samside obo, je okto ole buro obo, okto ole manje hi hom ginebak, si si gi gi guribak, jidok guri theda sadai de. Ei senotte olode se hiyanore Bhogoban Buddho hotte singiri no sajeyo, singiri no sajeyo. Gom hamani loi sajo, dan dhormo punyo hamani loi sajo. Bana hiyong geleyo punyo noi. Bap mare dole dale seba puja golle, sot sorire dole dale seba puja gurile, lalon palon gurile, benne benne salam golle, tara hoda obaddo no gurile, tara hoda sunile, ei sokkene ghor boideyo seni punyo oi de. Jemon ek dagi bap mare seba puja gorana hoda bad, latten, bukken, gorottun lamei don, ohoda hon, gellon de, e senir aro pap oide de, pap oide. E senotte bap mar gun ononto hoye Bhogoban Buddho de. Bap ma gun bili mane suji purei no ecche de ai, ononto gun hoye de de. Agachan jemon mabi purei no ecche, sagoror pani jen mabi purei no ecche, agajor taragun jemon mabi purei no ecche, goni purei no ecche, e bap mar guno bile mane mabi purei no ecche, senokke mane de goni purei no ecche ai bap magun de. E senotte bap mare duk no dena hoye de Bhogoban Buddho. Bap mare bili idot guri pacche duri judi sonar dulonot judi dulei, sonar palongoi judi inni unni loi berei, jen porane mage sen bile habe, je bile bap mar gun bile suji purei no ejede. Te hoyede, mabo buro oye, bappo buro oye, ecche agodon, mudodon, mamare babare seni doi dile pire pebak, juro pebak. Se goni bile lele bile hajei dile, je bile bap marin bile sut guri pure no jai. Ijeb guri so upasok upajigun, sanye bap mar gun. Ekmatro hokke mane bap mar gun suji pure jede, bappo judi odharmik oi, mabo judi odharmik oi, siye judi gom sot podot ani palle, dharmik bani palle, sokke te bile bap mar gun mane suji pure ejede ai de, sokke te mane ui bap marin sut oide ai de. E senotte bap marin sut guribar lai toma soromonye probojja oye. E senotte tomattuno sen bujei de puribo. Ui hijukkon age umulye jen no hoi na, dega guriye dan hai, buro guriye bana hai. Tumi judi inni pap hammoi ludu budu guri thago, te sokke lajebo, sunibo. Soromonye toma dagi enokke dele, enokke tolli, ere sere, mod han, egoja, e goron, se goron hole teyo lajebo. Te judi probojja onei oi, inni judi deng gore, unni judi deng gore, tumiyo lajeba o. E senotte pobo sorman babotto rokka guri de puribo, babo sorman potto rokka guri de puribo de. E seni judi rokka guri dile, seniyo punyo oi de. E senotte olode bap ma ole e se posabar seni babi dena dorkar de. Jemon tumi judi seni babi dode oi, taro sunam, ecche hodatte da toma soromonye judi ajibon te pare de oi, amar ekko soromon age, amar ekko bhante age, homma bormo guri nangini pariba o. E mane tomar bugo jol judi sur gollegoi, mo bo ekko sur gore lodi, hiyoi no hobade noni o, hoi hoi no beribad o. Te ekko gom hamot jeye hinei, oh, mo bo soromon agegoi, mo bo soromon age, jodo do jat hoi hoi pariba de. Judi hodatte da sur gore godi oi, mo thiye thai de, uh, mo bo ekko mo thiye agegoi, mo bo ekko mo thiye age, sen jingani no baje de, laje bade, laje bade de. E senotte tumiyo sabdan oba, teyo sabdane jiddur pare thebo ai de. Jan ecche hi hom, iye toma osukke bore, iye bile hoi, bhaggoni bapu. Mole morok no sim hi hi bile hoi de, seni gom noi, seni no hoyo de. Hillai je posaba do, te ekku no barette ai. Te judi hodatte da lega pora paridu, gom judi hodatte da iye odo, te tomar ekdin no silun na, buro odagoi he, silun do ji. Oi tar hodatte da kormo harap, otite kormo harap hinei, mane te duge hosto guri mane singiri age. Te ui tattuni mone hotte nahi singiri ja pacche de lokke hoto ek sajole barani habeye. Te ecche pani ho mane sorattun pani aninei ek dar pani ole habeye. Ekkan ham ole guri di. O, te judi ikkun no parer hinei tumi judi seni hode oi, taro mono duk obo de. Hillai mono duk obo? Hobode baba loi mama me honno pan, bhei bonune me honno pan, se karone ingiri hon, mane singiri tar mono duk obo. Judi hoda deda, se mono duk guri judi hoda deda muriyo judi jaide oi, sokke ui mane toledi poribo goi de. E se otte olode posaba mane gom odok, bojong odok, bekkun je amonor de, jemon phol gaccho, judi hoda deda hattol gaccho ba aam gaccho, doccho aam gaccho, se aam gacchot gom phol agon, tena pogora phol agon, puripunno phol agon, ecche dolne phol agon, side phol agon, o. Phol gaccho do no hoide, ei tena pogoragun mor noi. Ta ei gomun mor, singan jen jinghani no hoi o. E bap ma oleyo bile sen tar ekkan dhormota. Gom odok pogun, bojong odok, je mor hola pore, je dole dale lalon palon gora pore. Judi posabare dole dale lalon palon no golle, babo dhormoan rokka no oi ai de. E saotte te ecche hodatte da osuk bisuk guri agede ai. De no parer hine ikko ham guri di no parer. Tattun do hono mone no or siyeni singiri thebar o. Te hillai seni ui otite kormo phol bhuga porette seni. Mane otite jara nahi prani hotta bej gocchon. E sigune hi hom? Ui ek dagi pagol ecchon oi, ek dagi sigonot thakke muri jeyon. Je jiddur mane prani hotta gocche, te siddur mane pholani bhog guri pai. Te olode aro olode jara mod han, e sigune rugi on, jara ecche sanna bebisar goron, siguneyo mane dokke osuk bisugot bhugon ai de. E se otte olode osuk bisugot bhugonar karonani olode prani hottar phol, puran bola maranar phol, mod heye phol, sur gorana phol, mije hoda honar phol, iyeni bek mane pabor phol de. E se otte upasok upasika gune, se otte olode posaba ekko por noi, bekkun amonor. E sen babine babi olode dole dale mane ui tarare lalon palon gorana. Te tara judi ekdin gom oi paronne oi, tomareyo mane ui sokke iye guribegai. Se otte enokke osuk bisuk ole ikko do prai serious osuk. Jen tomattun tenga boje nei. Judi majon odasi ajokkon hospitalot nidan, hospitalot nine hi hom, ui dole dale sigicche gollan noi de. Te ekku tomaro tenga boje nei, te tattuno mone no hotte singiri thebar de. Enotte jiddur pare mane tare dole dale sa puribo. Bhogoban Buddho hoyede, jara hotte rugi seba goron, sibe ole Buddhore seba gore para de. Mon ole sibe dayok ok, mon ole sigon guro ok sibe. Judi osukke ole bile tare mane ecche tenga loi paro, hoda batta loi paro, daru dhormo paro, habor sugore paro. Judi seba gorode oi, Bhogoban Buddhore bile seba gorede, seba gore para oide de. Ei saotte Bhogoban Buddho purinirban jeye, tare lagot no peba tumi. Osukke judi lagot pode oi, mone guribade, iyen mor sujug oye, punyo gorede sujug. Prai Buddhore seba puja gore para obo mor. Mane singiri sen babine babi dole mane seba puja guribar de. Osukke lag pele ai de. Mon ole bap ok, mon ole bei ok, mon ole bon ok, mon ole attiyo ok. Dole seba gorana de. Hoda de igun bekkun mo toledi, mo guro bhei, mon ole tara mo sijjo odok. Tara judi osuk bisuk onne oi, mottun dole sa puribo tarare. Agile mudile seniyo haji de puribo mor. Mui mon ole bor jong ong de. Hillai ama binoyot seni agede, niyomot agede. Judi guro jonuneyo osuk bisuk ole, sigicche gora puribo, mane dole dale sa puribo, a mui judi ong, tarattun sa puribo de. E seba boitte mane, judi seba puja golle rugire, e Buddhore senotte seba gore para oide ai de. E senotte tare ohoda no hoba, hi hom, bojong bojong talloi ui hoda batta no hoba, hillai te osuge jala mane puran jalloi tar. Aro judi tumi monot duk lakke hoda hoide oi, sokke bej monot duk obo de, senotte. Ei senotte ui enokke osuk bisuk ole, serious osuk ole, mane punyo nibile soron guri dena, mane tui age hiyongot jeyoj, sen idot tul, sibor danot bile mullocchoi, bane dagire bile siyong docchoi, seni idot tul, to mamare bile habor sugor doi docchoi, to babare bile pani habeyoj, to babare to ajure bile bhat rani habeyoj. E se punyoni bile idot tuli dena. Seni jogon idot tuli dibi, ui judi moleyo sigun bile sorgot jannoi, manuj oleyo gom bile mane ejonnoi de. E senotte olode seni idot tuli dena punyoani. Judi egoja hiyom jol goro, jogar paro, taro rag udibo, birokto lagibo. Judi singiri birokto udine udi, rag udine judi mori jaide oi, ui sap ebogoi, noito mane norogot puribogoi de. Osuk raja, bek hoito nang suni paro, Osuk raja Bharodot elode de. Debedaguneyo tare sroddha somman goron, sanye probabsali elode Somrat Osuk. E se Osuge bana dan gocche de, ekku dine 14 koti dan gocche de, ekku dine. Ta dokke dan no goron de, ei pittimit ai, hiyoi dan no goron, hono raja dan no goron. Aro hiyong tuli dede, ei Dhormo Skondo nange olode 84,000, 1000 noi, 2000 noi, 84,000 tuli dede de, mane se dhatu sotto mane tuli dede. E sigun bhikkhu songhore dan di. E se Osuk raja osuk onei ta mokko bijon biji dede solat ekka guri hobalano lakke de. E lagine lagi me hotte mane hannyor hotte opoman golle de hotte. E se mane rag sitto loi moccheyo eto dan dhormo gocche de. Ekke sap ecche goi de, sap sap de. E sap ecche goi. Te do aro ui Buddho sasonot ji ekko po ekko dan dede, ta jibo oye bhikkhuni, ta pobo oye mane bhikkhu. E te mane, e tara po sabagune oye hoda no hoyo. Tara po sabagune mane Buddho sasonot dan donine poredi se sabo jinghanittun uddar guri pacchon de. E saottei se Osuk raja eto dan dhormo gurineyo upasok upasikagun je mane sabo hule ecchegoi. Te tumi ami do dan di no parir. Te judi te osuk oye ikku, tara judi gom no lakke hoda hode oi, judi hoj peye hoda no hode oi, tar monot duk obo. Baba dagi me hoj no pan, me gom no pan, mui no parongor hine me enokke tole hon. Ei senokke monot duk thebo. Tare sob somoi aji hujiye rageba. Te hi hom, gom gom hodani idot tuli diba, jate moleyo ui dole dale muri pare de. Senotte mole hudu jan, Bhogoban Buddho hi hoye de? Te sen hoi dong ekka. Mrittu kalete Ogni Skondo korile dorshon, mrittu porete hoi noroke gomon hotte de. Motte motte bile agun dele bile, ranga sik sik agun judi dele judi, ui tumi sobone no dego na o, he judi kolpona sogedi ekko bajaran jot deba sede, he motte motte yo judi hotte ranga sik sik guri agun judi dele hotte de, ei moronor por bile sigun norogot bile jan de. Ei sot hoyede, mrittu kalete Ogni korile dorshon, mrittur porete hoi noroke gomon, sigun bile norogot jannoi de. Te aro hoyede, moron kalete judi dekhe ondhokar, moronante preto jormi hoibe tahar hotte. Morode solat andar guri dele, goda songsar andar guri dele, ghor songsar andar guri dele, sigun bile peredot jannoi de, peret jormo onoi de ai de. Te aro hotte, posu pokki bonadi judi drisso hoi, tobe tar jormo hoibe tirjoge nissoy hotte de. Posu pokki guru sagol, moj guru jar, egoja se hala jar, bon son hola, se babotte judi dele hotte, ei sokke posu pokki guru sagol bile ebogoi. Tirjok kule mane jormebo de ai de, ei sokke olode ui guru sagol ebogoi, eman ebogoi de ai de. Te hotte, judi kore mata pita sujon dorson, tobe tar noro jormo koriben dharon hotte de. Morode solat bili ma bap dele, attiyo hudum bondhu bandhob somajje, mane manuj judi dele hotte, e sigun bile manuj bile jormo ni de. E sotte olode ui sob somoi se itto hudumun idot tuli dena, senokke serious osukkere ai de. Ei senotte hoyede mata pita mrittu kale, mane mata pita korile dorson, mane ui mrittur por hotte noro jormo koribe dharon. Sokke olode ui mane iye manuj ebak hoide sokkene bucchu, sokke manuj bile jormebak hide. Te aro hotte rot kingba puspodon korile dorson hotte de. Te tobe tar jormo hoibe hotte ui debokuli. Sokke morode hala bile phul bagan, nana babotte rot, aro ecche hi hom phul, dol dol phulo mala dele bile, sigun bile mole bile debologot jormo noi, sorgot jormo noi de ai de. Ei senotte hotte mrittu kalete jeba je nimitto dorshon, moronante tar goti niropon. Motte motte jen dege bile sen bile jorme payo de de. Senotte motte motte bag dele bag ebogoi, judi hiyom jar dele peredot jebo, andar dele peredot jebo, agun dele norogot jebo, mata pita ba manuj dele sibe mane manuj ebogoi, judi phul bagan rod judi dele sibe sorgot jebo de. Hotte hotte থাকিয়া কল্যাণ মিত্র সে সময়তে প্রতিষ্ঠান করেন যিনি শরণ শীলেতে hotte de. Judi hotte se somoyot gom sot Kolyan Mitro thanne oi, judi hotte morode solat enokke mane ui Buddho soron, Dhormo soron, Songho soron judi grohon guri donne oi, ei sigunor hotte suk santi puri eje. করিলে বুদ্ধ পূজা সূত্রাদি শ্রবণ, তবে তার কভু নহে hotte নরকে গমন hotte de. Judi motte motte judi Buddho pujo guri dile, songho dan, otto porikkar dan guri dile, aro judi Mongolo Sutro sunile, ei mane করিলে বুদ্ধ পূজা সূত্রাদি শ্রবণ ba Buddho pujo sutro mane sunile hotte de, তবে তিনি নহে কভু নরকে গমন, honodin bile sigun norogot no jebak hotte de. ত্রিরতন স্মৃতিতে নহে hotte অপায়ে গমন, কবে সবে পরীক্ষাতে প্রমাণ দর্শন hotte proman guri so hotte de. Se hotte Buddho somoy kalim ekko bhante phang guri annegoi bana mane ui Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami hoye, Sanghang saranang gacchami, te panatipata beramoni sikkhapadang samadiyami hoye, se honar sate sate mocche. Mocche sorgot, Tabotingso sorgot jormeye goi de. Ei hotte aro mui hotte hi punyo loi ecchung. Ui saide moribar padalle sil grohon gocche de de. Hissu dan dhormo guri no pare. Bana Buddho dhormo songho soron loye, Panchashil loye, moccheyo direct Tabotingso sorgot. Te hotte bah, paccho sil judi loi pattung, aro huddur jei pallung hotte de. Ei se hotte olode moribar padalle sutro sunona, dhormo hoda sunona, sotipottan sunona, aro olode dokke mane ja pare, endokke hiyom dan dhormo gorana, saddo onusare. Seniyo judi guri no palle, punyogani soron guri dena, tui dan gocchoi, sutro sunochchoi, hiyongot jeyoi, siyong docchoi, to babare mane salam gocchoi, to babare bhat rani habeyoi, pani habeyoi, ei se punyogani idot tuli dena. Ei seni idot udile moranar por sigun sorgot jannoi de. Ei senotte olode ui harore obohela no gurinei dole dale mane sana ai de. Bekkun amar hiyom gedi hudummo, attiyo sojon, bondhu bandob de, ei senotte hiyore obohela guri no pari. Tumi hotte ai, ibe mor po no elo, ibe mor bap no elo de. Bhogoban Buddho hotte, je hono prani bile jidukko poranbola agon, ekdin bile siye ma elo, ekdin bap elo, ekdin ji elo, ekdin mok elo, ekdin nek elo de. Ei senokke hotte je hono prani hoto jormo oye, ei se jorme jorme mane ami lak pabi guri ecche de. Jemon ek dagire debo yo gom lage, ui otide lak pabi oye hinei mane gom lagede de. Te hono manuj sine sini judi thele mane ido dut mane debo yo mane gom lagede. Ei senokke otide kormor probabe, otide lak pabir probabe mane debo yo gom lage, dol lage, hoj pai eje, sip puro eje de. Ei seni olode otide lak pabi onar punyo phol ai de. Ei senotte ecche bap ma lak pana, bei bonno lak pana, iyeni olode otite punyor probabe de, sob jone mane lak no pan, senokke de. Ei otite punyo goccho ekkan jagat ba hi hom, ui ekkan jagat punyo goccho hine mane sot mane lak pabi oyogi de. Jemon tumi judi ekko gadot judi se ekko gadot bor gadot mo alu lago, hoyeng alu lago, ecche sammul huju lago, bekkun je udibak de, tadrup otideyo mane dan dhormo goccho hine, bekkune mane ekkan jagat mane jormo oyeye, ek loge punyo gocche hine ai, ek loge lak pabi oyeye de. Ei senotte olode jedok din song lak pabi thebong, sedok din song hoj pabi guri theba. Hoj pabi guri theballe ihokaleyo suk obo, porokaleyo suk obo ai de. Te ui hi hom, jani sromonje jebogoi. Ui side guri no thakko de, hi hom, ui side guri no theba, thayen tar mane obo. ui te probojjalo age. Ecche hoda deda probojjalo te baji thok muri jok. Te judi probojjalo muriyo jei pare de oi, tar sotgoti obo. Ekku toma sindegan tumi guriba de de. Toma sindegan tumi guriba de. Hene jibonan dole dale mane baji rageba, mokko hene dole dale paleba, dan dhormo hene paleba. Ui gella bolat hiyongot jeinei jen hoyong siyen. Ikku te probojjalo age. Tumi judi maje moddhe hiyongot no jode oi, ta posa baun agon, tara do hiyongot do no ejon, sene no hobang na o. Jani tarare nang inon, Bhagyomoni dagi, godo goccho dagire de. E age bile hiyongot no jan, ikku je maje moddhe jan de. Soromon no dagi, no elakkun ji singiri hon de. Ja soromon no degoi, hi hi hodon. Te siyot olode manjore obohela no guriba. Jar ei soromonyere hodo lajtiyo bukkiyo bolo, hodo jempai rojona goccho bol jiyo, ikku tigu tigu salang guri boro. Oi na no he, ikku tomattur dangor oye o, ikku ta babayo salam guri paro. Ei prokrito phol seni ai de, ei pap punyo dagede. Punyogan gore rinei te salam hebar, sroddha hebar o. Ei age salam guri bad di dakkuine, o, hi hi hoyo no, se ere sat tere sat hi dagon dare. O, oi ni ikku dagodon ni, he no dagon don no. Ei punyo phol pudi utte hini, saotte tare ikku hoto sorman sroddha hebar o. Eotte ui Changma hoda agede. Banga bareng bile bugi loi berade degede, hobal bile ekkan no degede. Buccho? E tar hobalot hi age, honodin hi oi hobor no porong. Ikku te raja eleyo salam guri pebo, mone ole Prime Minister ejok, je salam guri pebo tare de. Ui hi hom, te ikku bor podot agede. Ei senotte olode tumiyo judi mane sedokke bor podot thei parode oi, tumiyo sroddha soman peba. Ar judi Ponchosiluno pali no parode oi, aro iye hi nadong sora, ittun bej nadong sora gorot jormebak oi de. Nadong sora gor hi? Ek dagi idu do no dege, ek dagi degede ai ui, ar nei, theng nei, sire nei. Ar thagonot gele do ego ja hiyo mile badre bekke magonne. Magileyo no pan, e se babotte, e seni pap ejon mane de. E se pappani bugi no para, dole dale dan dhormo guriba ai de. Te tomar bekkunor suk santi ok. Tomar judi abo bola piyo bola judi thaide oi, te ei osukke pore judi hono hu debedai judi mane tare duri thanne oi, bojong debedai judi tare duri thanne oi, jati tare ui jadi madi ei rugottun mane mukti goroduk. Hillai ui Bhogoban Buddho hoye, ekjonore ekjone hingsa no gorana. Tara judi hamakkai Buddho dhormo judi mani thanne oi, ui tarare susto sorile jadi madi ui gom guri duk. Mane sen ami bhikkhu songhottun mane hojoli ragei dir ba prarthona guri dir. Ui tar judi hono bhul guri thaide oi, seni tare ui khoma de duk. Hillai Bhogoban Buddho hoye, khoma mohattir lokkon, mane pondit manjor lokkon bili, te tare khoma guri di duk, se bojong debota judi duri thele. Ar judi otite judi bojong kormo judi thei thai di oi, se bojong kormobo tar jadi madi mane hadi jokkoi, se bojong kormobo tar ui hadi jene je ui dole dale sukormo mane guri paruk, ui hi hom dole dale se abot bipodottun rokka puk, mane sot debotagune jate rokka goron para, hu debetaguneyo tare ui jadi mane mukti don para, ei kamona ashirbad dinedi mo hodanan iyot ui duje dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei ye hibe gojei do. Ek gum jar, ado gojei di no pelo. Oni mare docche, mare docche. Ha, bekkune hoyo. Ja. Edam me danang, edam me silang. Putro dan golle te mane, sigune mane.